tänapäeva nurgakivi sellisele olulisele hoonele nagu on botaanikaaia majandushoone. No iseenesest täna on ka ju botaanikaial majandushoone kasutuses olemas, aga rõhutan sõna kasutusel, ehk see ei kuulu enam Tallinna linnale. Läbi omandireformi oleme tagastanud vana laudahoone, mis oli Pätsu talumaade oluline osa. Ehk omandireformi käigus, nii nagu ikka, varad anti tagasi, kus vähegi oli võimalik, et taastada õiglus ja õigus. Ja nii ongi täna botaanika aed opistükis Tan laudahoones oleme täna ju rentnikud. Ja täna paneme siis nurgakivi uuele hoonele ja uus hoon on alati mingis osas on ta parem kui vana ja kindlasti üheks oluliseks on näiteks muuhulgas ka ökonoomsus, sellepärast, et täna, kus me paneme rõhku sellele, et võimalikult vähe oleks kütta vaja, ehk küttekulu oleks väike ja täna, kui me räägime ka botaanikaaiast, botaanikaaed on ju selgelt ikkagi loodusega väga-väga seotud ja samamoodi peame ka rääkima loodushoiust, keskkonnahoiust, nii et CO2 paiskamine õhku on ju ka oluline teema ja uus maja kahtlemata küttekulud on madalamad ja meie jalajälg loodusesse on ka see läbi väiksem, aga kui ma räägin nüüd selles sisus, siis loomulikult saavad seal ruumi endale teadlased, sest botaanikaed on kindlasti ka teadusasutus, siin tehakse ka uurimistöid, aga kuna botaanikaed on nii suur ja ma rääkisin siin majandushoones, siis kusagil tuleb hoida ju ka tööriistu ja masinaid ja kogu seda kraami ja millega siin botaanikaia territooriumil tegeletakse. Nii et kahes suunas on selle uue majandushoone sisu. Nii vaimne teadus kui ka materiaalne ehk siis masinapark ja muu vajalik kraam, mida seal hoida. Kahtlemata uus territooriumilt ja pindalalt ja ruumalalt on suurem kui tänane ja teine on ikkagi ka ruumikasutus otstarvekus. Number üks küsimus, mida ta lahendab, on siis meie haldusosakonna ruumi probleem, et me saame välja kolida oma naabritele perekond Pätsile kuuluvast hoonest, kuhu me nii või teisiti jääda ei saaks. Nii et meie haldusosakond kolib siia ja saab endale siis kaasaegsed töökojad, laod ja masinate hoidmise pinnad. Aga vähe sellest, teise sellise suure lahendusena võib välja tuua, et meie väärtuslik teaduskollektsioon Herbaarium, mis praegu täiesti hädapärastes ja ebasobivates tingimustes meie peahoone esimesel korrusel asub, leiab siin endale uue kodu ja samuti kolib siia seal samas asuv teine oluline kogu raamatukogu. Kolmandaks saavad siin endale uued sellised riietus ja tööruumid meie hooajatöötajad, kellel suviti ka sellised hädapärased tingimused siiani on olnud. Ja ka osa avama osakonna töötajatest saab siin endale uued tööruumid. Kuid vähe sellest siia tulevad uude majja ka kaasaegsed laborid, sellised reguleeritavate tingimustega kasvuruumid ja kasvuhooned, kus me saame siis senisest suuremas mahus tegeleda ohustatud liikide ja linnahaljastuse rakendusuuringutega. Nii et kohe päris palju uusi võimalusi. Aga muidugi mitte ainult majas sees ei muuda see, vaid botaanika ja territooriumil tervikuna, et kas või see samane maja ümbruse nii-öelda kujundamine ja kavandamine on sellega koos. Siia teletorni lähedusse tulevad uued avalikult külastatavad näidis- ja katsekoosluste alad, siia idaküljele kompostimisväljak ja lõunaossa kolib praegu kloostrimetsa tee ääres asuv katseaed, mille asemele me saame siis kavandada uue külaliste parkla. No võt, just ongi sellised, ütleme, erinevaid uudseid haljastuslikke võtteid, nii-öelda näitavad kooslused, mida siis inimesed ise võiksid rajada oma koduaedades või ka, ütleme, linnaruumis. Nii et, ja seal juures siis ka tõesti need katsetused,
ka kodumaiste näiteks liikide, haljastuses sobivate liikide näitamine. Kõik sellised võtted, mis ka niimoodi elurikkust suurendavad linnas, et selliseid noh, ka innovatiivseid ja kaasaegseid lahendusi püüame siin näidata. Samas peamaja saate teha õppeklassid lausa loodusharidus. Just nimelt, et kui herbaariumi raamatukogu välja kolivad, siis sinna asemele kavandame me siis uut külastuskeskust, kuhu siis tulevad õppeklassid, ehk siis loodusharidus Tallinna ja Eesti lastele. Ja lisaks sellele ka poepind, kus saaks osta erinevaid botaanilisi selliseid meeneid ja kindlasti taimi ja seemneid. Ja ka söögikoht võiks siis seal tulevikus olla.